todos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien el día de hoy. El día de hoy vamos a estar jugando la nueva actualización de 99 noches en el bosque. Ahorita voy a subir videos de roleplay para los que se perdieron lo que había. Ay, mi mantita. ¡Ah, chinga! Ahí. El panadero con el pan, el panadero con el pan. Pan. El panadero con el pan, el panadero con el pom pom pom, el panadero con el pom. El panadero con el pan pam pam, el panadero con el pan, el panadero con el pom pam pam, el panadero con el pan, el panadero con el pan. Happy, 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 happy. Esto lo voy a poner acá por si uno se me queda, un diamantito se me queda acá, dorado. Mano. Aquí está. Aquí ya nomás nos subimos y ya. Estamos campeando. Ahí se ve otra cara. Miren, gente, ahí se ve. Claramente se ve. Ahí se ve, gente, ahí se ve. Esa cara. Ya me bajo. ¿Y cuándo van a empezar? Es para que se prenda la esta fogata. Espérenme, gente, espérenme. Ahorita pensé que era mi papá. Ay. No, hombre, qué buena mi naviuse. ¿Sí o no, gente? ¿Sí o no? ¿Sí o no, gente? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Ya, gente, ya, gente. Ya.
Ahora voy a desactivar el teclado. Yo quiero. Si quieres. Comida. No puedo. ¿Por qué? Porque es mía. Dame. Está bien, pues. Antes tú me nada, gente. Gente, si en los videos se escucha muy raro. Muy raro, mi voz. Ya vengo, gente, voy a explorar. Porque eso va a ser los valientes. Qué babosos. Ataca, primero. Pitufo. Gente, supuestamente había ido a hacer la comunión, pero no fui. Porque apenas entraba otra estaba pero a la modos. Es que también no me dijeron mis papás. Estaba dormido y no me dijeron.
Mira la bala que me tengo la clase vampiro. Espera, quiero bajar a por un vasito de agua. A las 11:30 voy a cortar el video, gente. No le entiendes eso. Digo ese creador. ¿Por qué no lo puedo traducir a español? El lenguaje lo tengo en español. No manches, ya pasó un chorro y no ha revivido. ¿Cómo está, muchacho? Gente, que me voy a hacer una quesadilla. Pues sí tengo chamaco acá. Ya, gente, ya. Las cajas ahorita están cayendo en cielo. ¡Tracas! ¡Tracas! Afortunado se llama ese burro. Las cosas ni siquiera corren estúpidas. Protégete de la... Ay, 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 ay. ¡Soy Francesco! ¡Soy Francesco! No sé. ¿Por qué no funciona esta cosa? Sascar, no. Afortunado Charlie. ¿Dónde son mis perros? Bye. ¿Por qué no funciona?
Ponchecito. Eh.